ka lugenud kõik mehed üle ja läksime. Harju jalgpallikool laagri siis esimesel poolel ekraanilt vaadates ründab vasakult paremale. Suutlikum ja enda tööd ikkagi selle nimel tehakse, et mängida edukalt esiliigat ja kõrgliigat. Ja praegu näidatakse, et kõrgliigaks võidakse täiesti valmis olla, kui 7. minuti minnakse Tartu Tammeka vastu kõrgliiga meeskonna vastu 1-0 juhtima. Harju jalgpallikool laagri varumeeste pink rõõmustab. Väga õnnelikud on loomulikult kõik asjaosalised seal, nii need, kes olid platsi peal. Ja nüüd Veelma. No Veelma kindlasti peab täna väga palju üles alla töötama. No ta, eks ta rohkem muidugi tahaks töötada üles, mida ta sinna alla väga ei tahakski toimetama minna, aga no tegelikult laabuse ääret või vabandust Veelma ääret see värav tuli, mille laagri lõi, aga nüüd kohe 12. minutil Tammekal võimalus see seis ka viigistada, sellepärast et kohtunik Kevin Kaivore penalti löök vist tuleb küll juba jah 13. minutil. Ugeiri lööb ja tugev löök värava nurka, tundus, et sai seal vist ka Madik küll käed vahele või käe vahele, aga löök oli jah piisavalt tugev, ka piisavalt kõrgele ning ei olnud seal varianti. See on jällegi negatiivne ja omakorda tekib siit kas võimalus Harjule, seal on küll suluseisus, oli hetkel üks Harju mängija, aga tema palli ei saanud, saab hoopis tükis number kas 8 ja igatahes 2-1 juhib Harju jalgpallikool seda mängu 55 minutilise mängu järel, võib niimoodi öelda. Või kas Karel Eerme number 9 oli siis see, kes selle värava lõi, kohe saame siin selle asja selge. Väga hea värava Eermelt. Nii et 2-1 Harju ees ja mida see Tammeka nüüd välja võlub. Kapper 2-2 58. minutil, nii et kui Harju läks mängu 1-0 juhtima, siis kestis nüüd eduseis vähekene kauem, ehk et niimoodi 5 minutit nüüd, aga noh, mis ta siin oli, paar minutikest 2-3 ja Kapper näitab nüüd omakorda, et kuidas jalaga väga elegantselt pall. Mängu arvata, et kui ta varumeeste pingile jäi, et kui ta teisel poolel väljakule lõpuks saab, siis on tablool numbrid 2-2 ja nüüd kõik on absoluutselt Harju jaoks võimalik. Tammekalt rünnak ja 3-2 Taio Teniste on siis see mees, kes 71. minutil viib selles mängus esimest korda Tartu jalgpallikool Tammeka juhtiva. Ehk et kes siis veel, kui mitte Teniste ise, vanameister Teniste iljuti oma karjääri, koondise karjääri esimese väravagi kirja saanud, siis ka peaga San Marino. No laane otsel vahepeal, kui nagu näitas, et äkki annaks lühikese söödud alle. Aga aigu hästi väravete ja see pall läheb väravasse ning seis on 4-2 ning David Hädi, Kaana jalgpallur, saadab väravasse sellise karistuslöögi, mis teeb seisuks 4-2 83. minutil. Ja vist võib nüüd öelda, et sellega on tõesti see mäng lõppenud selles plaanis, et siit nüüd Harjul välja tulla ja kahte värava. Anneots Käblik väga hästi tahtis läbisöötu saata sinna Kapperile, aga seda ei õnnestunud. Puri, Mätas, Laaneots ja Kapper ja 5-2. 86. minuti ja nüüd on siis tulnud kätte see aeg, kus esiliiga jalgpallimeeskond ikkagi laguneb. Ja laguneb siis niimoodi, et väikene selline tore tähistus ka veel Kapperilt ja tõesti seda oli arvata, et ikkagi see Tammeka oma sellise premium liiga selle kõrgema tempo lihtsalt ühel hetkel ta niivõrd palju suru seda peale. Tõesti täna see päev, kui tehakse tuul alla premium liiga meeskonnale, aga täna seda veel ei olnud, järgmisel pooajal ilmselt premium liigas need meeskonnad oma vahel kohtuvad veel.